sampai jam 2 siang. Baik Bapak, apa benar dengan ini Bapak Roni? Baik, saya cek gelang pasien itu ya Pak. Oke, sesuai. Baik Bapak, di sini kita akan melakukan latihan batuk efektif yang bertujuan untuk membantu Bapak untuk mengeluarkan sputum ya Pak. Kita akan lakukan 10 sampai 15 menit. Apakah Bapak siap? Siap. Baik Pak, saya akan mempersiapkan alatnya ya. Baik Bapak mau tiduran atau mau duduk? Duduk. Ya, cuci tangan. Dan menggunakan handscoop. Setelah itu gunakan apron. Setelah itu taruh perlap di atas dari pasien. Langkah selanjutnya, berikan pos putung dan tisu pada pasien. Baik Bapak, sebelumnya saya akan mencontohkan latihan batuk efektif ya Pak. Pertama tarik nafas 3 detik. Setelah itu tahan. Untuk keluarkan, dilakukan selama 3 detik. Jika Bapak ingin batuk, Bapak keluarkan di pos putung ini ya Pak. Ya Pak. Baik Bapak. Langkah selanjutnya, rapikan alat. Setelah kita melakukan latihan batuk efektif, apakah Bapak merasa nyaman? Baik Pak, jika Bapak butuh bantuan, bisa Bapak pencet bel yang ada di sebelah kanan, dan saya akan kembali ke ruang perawat ya Pak. Permisi Pak.